Girls hostel सुरक्षानो तैयै बेलाइखेनो सुंमों kotor आसाइजाक शनिबारनि फुं 8टा दिगिहायो महाराष्ट्रनि पिम्पिजिन्सगन्जनि कायसा बेलाइखेनो नामी दामी kotor girls hostel आ hostelनि main gate कायसा borok laima jorao khoroksa borok phai arjago बेलाइखेनो basko kotor ma berawui kwlangui thangkha tei girls rok tei teachers rok ajagao o baskono nugui joto belaikhino uanajakha o basko amsaksake kotor nai naikha hinkhe arjagao borok rokbo chagui tongmano jesu kotor phano a box emon je arjagao keboni bumung bo suijak kwrwi na address bo suijak kwrwi kuno phano rijak kwrwi sudo box ko sumino arjagao kotoma khlaiui berajak nuklaikha hostel ni guard jephuru o sinior nugya manui basko or jagao berajak nukha afrokeno bo belaikhino wanajakha o basko tamsuktor tei a bisingo tamo tongnani nang hinkhe jodi no borok saimangkha hinkhe to o hostel ni je guard tongnai bo se swkang saimannai phiaba bo kuno phano saui manya ar jagao sabori phai eba kheba tamni bagui samni bagui rwphai kuno phano se saimanya hinkhe absuk basko kotoro je sapano togui mano kirimasincha o kogrok no uansugui no borok logi no police rok no inform khlaika police rok bo information manma logi no a thaio phai sokpaikha judge partal khlainani bagui tei pura hostel ni bwrwi rok no kaisa jaga joma khlai tonikha tei hostel ni joto jagao no chik pokaria kheba chirik mokoro onglai thanglaikha a jorao o basko bisingo tamo tong nainani bagui borok ki joto no uansuklai tonglaikha o basko bisingo maybe borok kwthwi rok no tongna eba kaba hostel ni bwrwi rok no tongna no aterok hini uansuklaikha jatra pot bwkhao hinkhe sengmung hinkhe obose a basko bisingo emon je tamo manui tong je a basko no tui amsaksa hostel kotorma ni borok rok joto chiring mokoro ongnani nangkha Rajasthan ni Rajeshwari kaisa girls hostel tongo belaikhino nami dami kotor arjagao kotor chakri wala ni bwsajak rok thangui porio tei chakri khayani bwsajak rok bo arjagao no thangui porio belaikhino nami dami kotor hostel o girls rok bo amsaksa no bango arjagao tei abo kahai hostel o phungni prai 7टा 8टा dige hayo shonibar ni din arjarao achomsa je guard tongnai phungo basawi ako jephur gate rok khulukha aborno atkaisa nugui mankha arjagao basko kotorma berajak hinkhe to jekono parcel ninani swkang to information no kwlango yakheba arjagao jekono phano swiui kwlango address yakheba bumung rok phiaba guard joto check khlaika kuno phano manliya arjagao address bo kwrwi bumung bo kwrwi kaisa lawaris basko parcel hai wngwi tongkha po hinkhe bobo abo kahai kwbangma no oti story gotna gotimani abo hairok khwnai mankha tei bobo saimano o guard je agirogo kwbangma no chwng film tei news rok nugui mano basko no khulugui bomrok phatimani abo kahai atangwadi rok rohorui bomrok phatimani tei basko bo borok kwthwirok manmani parcel khlai rohorui abo hairok no uansugui no bobo kirijakha bomrok ni tongnai na kebo borok kwthwirok tongnai hini tangraglia bobo a basko no hinkhe no bo teachers rok no inform khlaikha logi no teachers rok no inform khlaima logi a jaga girls rok saiman thaka hinkhe joto kuthumui nailaikha a basko no ar jagao tamo tong hini borok joto ni bebak no wanalaijak amsaksa kotorma bisingo tamo tongoi man tei sabole samni bagui kwlangkha belai no wanalaijak kibo kirilaijak borok a jorao hinkhe no logi no o mamla to kunu chikon mikon ya obo kusung mamla kotor si hinui police rok no inform khlaikha police rok information manma logi no a thaio phai sokpaikha tei a basko no tabuk hingkha khulugui nainani borok police rok phaimani yagulo hostel ni entry tei exit point no seal khlai rwjakha tamni hingkha obo bwrwi rok ni mamla girls hostel belaikhino surakha byabostha ni kaham tongnai no ango haini bagui borok girls rok no uansugui no entry tei exit point no seal khlai rwjakha jate ongkhorui tei fatani borok bisingo habita manthun ahai hinui
Hingke tabu nong bukao bo sungma asai tongkana borok o basko chikon ungthun kotor ungtha oboni nogui betam se kirijaknani nangkha hinui hingka hingke norok no ang saui roano borok ni ar jaga nino kaisa hospital o thangnai salo bo mankha obo kahai no packing khaijak te oboni bagui no bongni area o joto surakha bebosta tongnani bagui kobokjaka eba kheba announce khaijaka haini bagui ni borok kaisa abo kahai ke basko kotor nugui joto kirikoro unglainani nanglaikha hingke norok bo bujui no mankhana abo kahai situation no sabule kiriya tongnai teise gana gana gotna gotimani bas balogya kho obo kahai ke teisa haino hai basko kotor mase manjau khankhe sabule kiriya tongnai aboni yagulo expert rok belai kheno uklok buskang naharui joto surakha no naiui jepro o packing no kaham khlaiui khulukha apro keno emon je manui nungnani nangkha bisingo obono nugui joto bebakno wanalaijak tei malang chalaijak hingke norok bo nugui eba khe khwnaui belai kheno wanajaknai a bisingo tamo nungnani nangkha hinba hingke o package je box tongmani obono unboxing khlaimani yagulo je manui nugui mankha obono nugui hostel ni warden tei police ar jaga ni teachers tei student rok o unboxing khlaibai je manui khlaika obono nugui kebo phano mwnui eba khe raksai tongui manliya ar jaga o joto no mwnui laikha tamle mankha hinba norok to screen o nugui no mankhana ar jaga o teddy bear kotorma khlaiui dajak kwbangma judge portal tei surakha bebosta no naimani yagulo saimankha je a hostel no khoroksa bwrui bini boyfriend bono surprise tei gift rinani bagui haike main gate o rifaio hinui saimankha phiaba a bwrui khe clearly no saiman tongo je bini boyfriend rifaio hingke obo kahai ke urmur chiri mokoro tei hoisai wngmani bagui bo o kok no khulugui sarakliya hai hinui salaikha।